Guys, katanya kalau kita gigi bakal bisa mimisan. Mari kita coba. Ayo. Jadi batuk, guys. Yang ini kan nggak mimisan. Kalau yang ini jadi batuk. Coba lagi. Oke guys, kayaknya memang kayak gitu lah ya, eksperimen. Oke, sampai sini dulu eksperimennya. Nanti aku akan eksperimen lagi yang kira-kira mana lagi ya eksperimennya. Tapi kalian harus subscribe dulu. Don't forget to like, comment, share, subscribe. Bye bye.